Dolamara angkang Bijuli arong along bong kroi api kethitang arpum kelong. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo jasemet lakha 2 Dolamara angkang Dolamara Northern Forest Range kaparlo Kakojan Sub Beat angkang Bijuli mate Arnai Athoi arong along Arnai Athoi Tea Cooperative Society Ltd asa abari along kedamtang September 6 arni bong kroi api kethitang arpum kelong. Arnai Athoi arong arat pen akethandun ateng ke lason abong kroi aphrang penta lason kithi puke avelang. Lapen non malom Kaziranga National Park along lang kethe ajok lapu malom anta nangkekat ajok bong kroi angbong kachekor ajoksi kithi tahai lo puta honthepon. Lapen lapu Doctor Debojit Phukan ahin pen tame bong kroi angbong kachekor ajoksi kithi tahai pusi honthepon. Lapen non amat ke klardak report avelang pusi nangpachinidun. Dolamara Northern Forest Range along ACF Rohalat Kro kapinkhat atengsi Ranger Dhorom Terang japon linsi Kakojan Forest Sub Beat in-charge Mongol Sing Taro lapen Dolamara Range Forest Staff lapen Kakojan Forest Staff lapen Tebok Terai rong asor atum ta cherap chetodunsi aron ateng pen forest atum cheparidengponsi arni tili apor bong kroi kethitang arpum me-an piponlo. নমস্কাৰ, মোৰ নাম বিপিন তাঁতী। মই এইখন বাগানত মহৰি কৰোঁ। আৰু আজি 9টামান বজা পাত ছিঙা অৱস্থাত মই পাত ছিঙাকেইটা দেখিলে, তাৰপৰা মোক জনালে। মোক জনাৰ পাছত মই গাঁৱৰ কেইটামানক ক'লোঁ, তেতিয়া আৰু আমাৰ জগদীশে আহিলে। আৰু জগদীশে আৰু গোটেই ছাৰকেইটাক খবৰ দিলে। অ, প্ৰথম দেখা সময়টো কেনেকে? মানে প্ৰথম যেনেকুৱা পৰি আছিলে সেনেকুৱাই আছিলে। পৰি আছে নেকি? অ। অ, কিমান দিন হ'ব এতিয়া? কিমান দিন নাজানো, যোৱাকালি ঘটনাই হ'ব লাগে মোৰ। অ, আজি দেখিছিলে? আজি দেখিছোঁ। অ, ইয়াতে ফৰেষ্ট এতিয়া আহি পাই গ'ল? অ, আহি পাই গ'ল। অ। ফৰেষ্টটো এতিয়া নাই, ৰাতিপুৱাৰ পৰাই 9টা বজাৰ পৰাই আহি আছে। হয় নেকি? যেতিয়ালৈকে খবৰ পাইছে। অ। অ, আমাৰ ছাৰহঁতি আহিছে। Kopi koson pen tong la kithi longlong ne laso athak nangli. Neli ta, nelitum ta la 10 AM alongsi khobor long. Mane thilot pulo. Lasi nelitum ta dak vanglo, langlo. Amatsi veterinary doctor aphan kanghon pen neke gerchal. Lalo ke lasi postmortem kori lo, ayat lo. Ke result abang ke klangklang lang la intestine abang ke enlo he. Laboratory along pen pen. Result pitong klang ya. Jadi sir, tele lason Tebok Terai sitame lason api ke doji lang lasi lason problem non kevangji lang ni pavi thudetji aphan nangli la kopilo pu kangtung ke. Lapen nangli laso api la pini kethilot abang ke nangli kahonde do ma lason adovai kecholong lapuson pini ke. Ini ke ave ma puta ko. Meme alam ke rong adung arai malom ta mane lason mane ketot poison bibi puta ave mati. Mane lason la adai ke hunting aphan bibi mati. Lahai ta ave mati poisoning puta puno dak lo. Ada lo, lo kapitong klang. Chalo ji.